Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Nah, kali ini kita akan bahas mengenai cara settingan karburator yang pas itu seperti apa. Ya, jadi kalau motor kalian itu rasanya nggak enak ataupun tenaganya itu nggak ada, entah itu BBM-nya keborosan atau tarikannya malah lemot. Nah, oke, kita akan kasih contoh seperti apa untuk settingan karburator itu yang enak ya, dan tentunya bisa irit bahan bakar. Nah, oke, coba kita cek seperti apa. Nah, jadi ini proses penyetingan. Ini settingan angin, kita mentokkan ke arah kanan, lalu tekan. Nah, jadi untuk settingan yang pas itu RPM tetap stabil ya. Jadi ini untuk langsamnya tetap enak, normal seperti standar bawaan ya. Jadi untuk tarikannya tetap respon, untuk tenaganya itu tetap ada. Nah, untuk penyetingan 2 tak tentunya berbeda dengan penyetingan 4 tak. Jadi untuk cara penyetingannya, kalian bisa hidupkan motornya, kemudian tutup anginnya atau putar ke arah jarum jam atau putar ke kanan, lalu mentokkan putaran tersebut. Setelah itu digas full sampai RPM tertingginya. Nah, setelah digas full itu biasanya RPM-nya itu nggak akan teriak. Nah, karena nggak bisa teriak, teman-teman buka settingan anginnya atau putar ke kiri sampai mendapatkan RPM tertingginya atau teriakan paling tinggi pada mesin kalian. Jadi seperti itu untuk caranya. Nah, untuk 4 tak berbeda penyetingannya dengan 2 tak ya, karena untuk 2 tak sebisa mungkin untuk RPM atas bisa disetting basah. Karena apa? Tujuannya supaya power atasnya itu tetap jalan. Jadi kalau RPM atas itu disetting kering, biasanya motor 2 tak itu memang benar teriak, cuman motornya nggak jalan. Dan tentu ada banyak sekali resiko yang akan dialami jika settingan RPM atas itu terlalu kering. Nah, jadi contohnya seperti ini ya. Nah, ini sudah kita putar full ke arah kanan, lalu dihidupkan seperti ini. Nah, jadi seperti itu. Sangat mudah sekali ya untuk penyetingannya. Jadi untuk karakternya memang beda dengan 4 tak. Kalau 4 tak memang biasanya settingannya gasnya ditahan. Nah, jadi untuk settingan 4 tak itu berbeda ya dengan 2 tak. Kalau untuk 4 tak biasanya teman-teman kalau tutup ke arah kanan untuk setelan anginnya, untuk gasnya itu nggak perlu tinggi-tinggi atau nggak perlu sampai full. Yang penting untuk settingan 4 tak itu ketemu. Beda dengan settingan 2 tak. Nah, kemudian untuk karbu jenis ini kan tadi sudah teman-teman lihat untuk tipe karbunya PWK dan sudah menggunakan power jet. Nah, kebanyakan biasanya kalau motor 2 tak power jetnya itu nggak naik. Nah, ya.
Jadi caranya kalau pengen power jetnya itu naik, yang itu teman-teman bisa lakukan modifikasi pada spuyer power jetnya. Bisa diperbesar ataupun diperkecil. Kalau diperkecil tentunya saat tembakan power jetnya itu akan berpindah. Jadi akan lebih tinggi RPM-nya, baru power jetnya akan bekerja.